Анеки, бұл 26 зор маркет, қауын базар, арбыз базар болады, зор объект бар. Алсот план десек те болады, объект десек те болады, объект плюс план. 330 миллион қайтамыз, келісеміз деген мәселе кетіп отырды. Объектке кіріп келуіміз ұсындай болады. Кімнің үлкен фурасы, үлкен камазы, басқа заты болатын болса, мархамат. Осы жерді сатып алуға шақырып қаламыз. Ямаса бұны бір үлкен іспілермелер склад есабында алып қойса да, жүді жақсы вариантлардың бірі. Объект төрінде сондай және бір бөлмесі болады. Тырнағы бекке мінекей зор қылып салынған. Жақсылап көріп аламыз, этибар береміз, подушкілері зор. Төбелері міне сондай қылып бастырылған. Іспермелерге тастасақ болады. Үлкен жүк машыны бар ағаларымызға, жораларымызға тастасақ болады. Бұл тарифінде де фундамент құйып, подушкілерін құйып баслаған екен. Неке? Сондай бір бөлімі болады. Неке? Бұл подуш қателеспесем. Ауа. Дәл солай үстіне және құйып дауым етіп кету керек. Документ саз, атыңызға өтеді кетеді, шебіні бар, керек десеңіз мынандай таслары бар. Қаланың әжей орылары, 330 миллион қайтамыз келесеміз деген мәселеге тура келеді оған объектлардың бірі. Мінекей, оппа, қандай әжейіп, жақсы жер, зор маркет, мына бір 26-дан Нөкс районға бұрылған жеріңізде светофордың қасы. Кебраул десе де, о, Кебраул деп айтылады, бұл жер. Әнекей, Кебраул. Бұл жерді сатып алу үшін сіз 99 кодымен 458-72-71 номеріне байланысыңыз керек болады. Бізден ұзақласпаң, сізге қар түрлі мүмкіндіктер, вариантлар ұсыныс етуде дауам етеміз. Кейінгі жақсысында көріскенше, сау саламат боласылар.